Isa pa, bahala ka. Sige. Bahala ka po. Diyan, balik, dali. Ipakit mu kekami, O Ginu. Saupan mu ku, saupan mu ku sa ating ligtas. Ipakit mu kekami. Ipakit mu kekami. Ing anak mu e kukumpas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu e kukupas, ing ganaka mu e kukupas. Saupan mu ke, saupan mu ke sa, saupan mu ke sa atin. Tawag ko sa atin, sir. Saupan mu ke sa atin ligtas. Saupan mu ke sa atin ligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu e kukupas, ing ganaka, ano sa akin yan? Ing ganaka mu e kukupas, saupan mu ke sa atin ligtas. Ipakit. Saupan mu ke sa atin ligtas. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing ganaka mu e kukupas. Saupan mu ke sa atin ligtas. Paano mo? Ing ganaka mu e kukupas, saupan mu ke sa atin ligtas. Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Yabe tala king misang iti ding makatuking kayaduanan. Kapasalamatan da ri Alianigi and Torno family, Amelita Valizer, Dr. Conrado Valizer, Huen Pitang Narciso children, five Sister Manansala and family, Emer and Lydia Paras, Jermaine Charles de Mesa, Mark Frederick Manyalak, Walter Stiger, Annabel Stiger, Rowana Marie Faras, Dr. Conrado Balizer III and family, Attorney Dan Balizer and family, Ricardo Torno and family, Vicky Tanglao, Pamela Tanglao, John Roel Tanglao, Rosario Gilas, Raquel Manalese, Irene Manalese, Risa Gilas, April Richelle Sibal, Sam Amdas Jr., Jewelry Shop, H&J Chocolate, Joanna Natividad Salazar, Malyari and Montejo family, Basilio Tan and Fino family, Tanueco Enriquez family, Manuel and Esther Gantan and family, Castro family, Maninang and Anunciacion family, Manusig family, Maria Ingracia Syke and family, Melins Lacson and family, Rogelio Lacson Jr., Alden Lacson and family, Annabel Garcia and family, Remedios Agliam and family, Borlogan Amistoso family, Rowena Coronel. Para king birthday blessing nang Marilu Salvatro, Enrico Canlas, Erida Valerie Amamagpang, Early Vanessa Domingo, Justin Fernandez, Rochelle Borlogan. Para king kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumamlo and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sarah Liam Passion, Corazon Saude and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Alvin Omrong, Merly De Leon and family, Raymond Anthony Garcia, Fesi Dizon, Maria Preciosa Garcia, Richelle Jessa Garcia, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, Marge Enterprises, GKM Dialysis, Maricelina Reyes, Marietta Fashion, Mer Jamin Ruaring, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne and Ron Pino, Angelina Lagman, Clarita Mariano, Michelle and Duanes Pangilinan, Sunday and Let Basilio, Rowena Nano, Raquel Endo, Alice Eugenio and family, Vicky Aguilar and family, Raymundo family, Elena Bacal and family, Attorney JP Amistoso, Joel Colin and Aiden Coronel, Raymond Arcilla and family, Charity Budog and family, Rowena Enriquez Nano, Raquel Endo, Myla Malonzo and family, May Sonido and family, Delia Jimenez and family, Corazon Cuellar, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Apu Squad Team. Para king malaguang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Lisa Lumangke Lopez, Mary Ann Nelmida, Sidney Meneses, Richard Morales, Ricardo Fernando, Consolacion Fernando, Grace Lapid, Edna Sakamoto, Aiko Sakamoto, Fatima Ong, Yolanda Alman, Victor Relevo Jr., Guillerma Relevo, Sian Vince Victor Relevo, Edsel Fernando, Marilu Mazel, Adrian Rivera, Drew Modesta, Elizabeth Yamson, Marivic Raymundo, Rihanna Infante. Para king safe travel da ri Frisa Lacson and family, Rowena Lacson and family, Ariel Policarpio and family, Amiel and Jade Nicole Guevara, Gajel and RC. Pangadi tala ring kaladua da ri Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Josie Candelaria, Jose Jose Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Gerardo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Aguida Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatolia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Fitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Fashion, Gabriel Faras, Marcelina Reyes, Amando Garcia Senior, Rosario Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Ferres, Eusebia Carmelino and Saturnino Alianigi, Maria and Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalus, Trinidad Dacalus, Olive Manaloto, Godofredo Rondolo, Lolita Rondolo, Concepcion Peña, Elin Tanglao, Marites Tanglao, Romeo Ababat Senior, Seferino Marimla, Vivencio Payumo, Brigida Pingol, John Rick J. Arceo, Serapino Lasatin, Anabolina Lasatin, Guillermo Lasatin, Remedios Balatbat, and Eontique Balatbat, Renz Bryans Marguez, Domingo Salunga, Cristino Pere, Amelia Bulus, Rogelio Bulus, Benji and Bernie Bulus, Tarsilia Consengna, Arturo Bondoc, Fleventina Bondoc, Vicente, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Orlando Bulaon Senior, Resi Bulaon, Candelaria Manangkil, Josefina Enriquez, Nestor Anunciacion, Guadalupe Roman, Rolando Guenco, Francisco Manalese, Gina Manalese, Milagros Manalese, Pedro Garcia, Avner James Manalese, Lucia Manalese, Carlito Garcia, Fernando Moldug, Beatriz Moldug, Dominador Moldug, Ernesto Moldug, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Chanel Cassidy Fernandez, Erasto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Aurelia Bantug, Roger Capati, Consolacion Peñafay, Lerma del Rosario, Felicidad Bautista, Roberto and Salud Castro, Arthur Castro, Elacio and Marcosa Gantan, Seferino and Conchita Gantan, Josefina Apolinario Gantan, Facia Mendiola, Gabriel Coronel, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Irene Policarpio, Teodorico Martinez, Alan Alquero, Concepcion Lisa, Mario Borlogan, Tomasa Canton, Silvestre Canton, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Emmanuel Protasio, Maria Taviano, Gerardo Taviano, Redentor Halili, Orlando Halili, Agnes Manluntac, Almar Pangilinan, Armando Sarmiento, Henry Lising. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni, Reverend Father Rafael de la Cruz. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. Isa kong bubuhay, isa kong masaya, dala ko ang kukunin na kay Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king kaduang Domingo ning Adviento. At balang kaduang Domingo, damdaman tamu ing tungkul kang San Juan Bautista. Uling iya ing migsadya para keng pamagdatang na ning Ginu. At sabian na kekatamu na ing maulaga, apin itang panlub a pamagsadya. Antimo pamagsadya tamu, sian tala pa ring maging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag na ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, kareng sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, dinala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang atyu banua, lalapit ne ing aldo, potang ing ligaya ning kekang Anak, paningningan ne ing kabengian ning manayang yatu. Muna na sanang ing agyag ning kasakiman e meging sumbagal kekami king tulang pangimut karing pusu ding magdulap kaya. Na ke sa bubulagan ning dalumdum manakit king kabiasnan a mangat mu king kaisipan ding makatuklas kaya. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatang Dios, pamatulan yu la ring taung kakung pinili. Pamatulan yu la, pasiknangan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela king miwakas na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binye ku karela. Ing metung a siwala kukulisak na, isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King desierto, gawa kayung dalan a matulid para king kekatamung Dios. Ing balang lambak tambakan ya, ing balang bunduk at bunduk-bundukan patagan la. Ding gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla iti akit da. Ing Ginu mismu ya ing kaniti migsalita. Mukyat ka king matas a bunduk, o masayang tubud king Sion. Isalita mu ing mayap a balita. Isikan mu ing pamanyaus mu, masayang tubud king Jerusalem. Magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing bale ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya, kambe ning upaya. Pasukwan na la keya ring sablang lelangan. Daralan na la ring taung keyang kinabus. Anti ing pastul ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa keya lang tipunan, karing takde na karin na la kumunan. Ding gaindu ra keya lang tairan, king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibakit mu kekami, O Ginu, ing ganap a kupas, saupan mu ke sa iligtas. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita, king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Ibug kekami, O Ginu, ing ganakan mu king lupa, upan mu ke sa tininta. Ibaki mu kekami, O Ginu, ing ganakan mu king lupa, saupan mu ke sa tininta. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pedro. Pakamalan kung kakaluguran, e yu kakalingwan ini. Para king Ginu, ing metung a aldo, mengari yang libung banua, at ing libung banua, mangari mung metung a aldo. E na piliban-liban ning Ginu ing pamanupad na king keyang pengaku. Antimo ing isipan da ring aliwa. Dirinan na la mung panaun ding sabla, balang sumisi at magbalik a lub keya. Uling e na buri ing mipahamak ya ing ninuman kekayu. Dapot ing aldo ning Ginu datang ya, antimo ing metung a mapanako. King aldo ita, ing banua mamaksing ya at matda. Ding batuin at planeta, malaso la king api, at ing sabla king yatu, masilab. Anti ning makanyan mirinan kawakasan ing sabla, nanung uring pangatau ing sukat mayakit kekayu? Sukat kong mibie-bie mitmung kabanalan, at king ganap a kasuyuan king Dios. Kabang panenayan ye at pamalagwanan ing panyatang ning keyang aldo, daptan yu ing sablang agyu yu. Ita ing aldo a milablab ya ing mabilug a banua, at malaso ya, at ding batuin at planeta, mangalaso la king pali. Dapot ing tune tang panenayan ya itang pengaku ning Dios. Ing bayung banua at bayung labuad, ang nung numiral ing ganap a katuliran ning Dios. Inya pakamalan kung kakaluguran, kabang daptan yu ing sablang agyu yu, ba kong maging payapa pamibie-bie, malinis, at alang kapintasan arapan ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya. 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 Isadya ye ing dalan ning Ginu, tuliran ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas ning Dios. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing Mayap a Balita tungkul kang Jesucristo, ing Anak ning Dios. Migmula ya iting balita kanitang matupad ing ula nang Isaias a propeta, oyan, ing kakung tubud a paralan kung makauna keka, isadya na ing kekang dalanan. Sabian na naman ning metung a kukulisak king desierto, isadya ye ing dalanan ning Ginu, itulid ye ing dalan a kayang tuntunan. Dinatang ya at pepakit ya i Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisian para king kapatawaran ding kasalanan. Ding sablang tau king kabilugan na Judea ampo king Jerusalem, minta la king desierto ban makiramdam kang Juan. Pisyag da la ring karelang kasalanan at binidingan na lang Juan king ilug ning Jordan. Megawa ya king buak kamelyu ing imalan nang Juan, kapirasu yang balat animal ing pekasinturun na, durun ampong pulut panilan ing pamakan na. Ngana menaral Juan, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku, kalag man karing tali nang sandalyas e ku karapat-dapat. Aku, bibinyagan da kayu king danum, dapot ya, binyagan na kayu king Espiritu Santo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Nyang Biyernes, makatakut ing traffic na. Ninu reng mintang Biyernes keni? E mu traffic kareng saken, makayabe na ing traffic kareng tau. O keni mu, e ku milabas e. Lalu na kareng dalan keni king Culiat, keni king Burgos. Atin ping sinabi kanaku, ana, Among, ana, makapark ku Puregold keni king kabalenan. Ay, anggat panapun muli ku, ana, bayu ku mekati pa king Puregold, ana, metung a oras. Keng saken, ne? Isipan mung metung a oras. Ikayu, makananu kong minuli? Linakad na kayu mu. O, ay. Nanu keng Biyernes kanini, nanu, makananu kaya ing traffic kanini? Punta ku sanang makipag-anibersaryu keng metung a pari, 50 years, e na ku meko. Pota alas 5 ing gatpanapun, pota miras ku, December 9. The following day. Anyway, o iting, ot dakal a traffic. O ita, iting panlual a pamagsadya. Panlual. There is nothing wrong with that. Ita ngan magsadya ta ngan, a. Ibat ku pu Baguio. Mapilan mung ikit ku karin, itang balenan itang pisan ku, nung alang pilatan, makasadya ne ing kayang bale para keng Pasku. 11 la mu reng kayang belen. Megana-ganang kuartu ata ating belen, 11, ha? Punta ke keng metung hotel, karing Camp John Hay. Kamu yang sulu. Christmas lights. Kamu talaga, as in kamu. Nung 50 kuartu ita, 50 ing sulu, kamu lang makaya. Christmas lights. Aku pu, e ku masyadung manganang Christmas lights. Balyu bakit? E no malyari next year. Sasali ka, sasali. Agyang imported ya pu, masisira lang agad. Siguru keng pali na. Anya pin mas buri ku reng Spotlight. Mialiwa kolor. Bakit? Apat nong banua, e la pa sira. Neng kekatang garden, 4 years na la. Agagamit ku la, anya pin mas buri ku la. Mas ketang yearly, sasali kang sasali. Ing kakanatan keng arap pisamban, detang dakal a sulung makanyan. O yan. E ku balu, kukua keng yearly, masisira la. Dampang detang class A yata, masisira la. O iting panlual a pamagsadya. Kanyan ya pu lungub i Juan Bautista, re-remind na katamu ketang panlub a pamagsadya. Ganakan tamu na ing pagsadyan tamu, apin ing birthday ning Ginu tang Jesucristo. Ing pagsadyan tamu, aliwa ing kekatang birthday. O yan. Kailangan pasibayu, ikanatan ya ing bie tamu, na ing pekasentru ning bie tamu, apin ing Ginu tang Jesucristo. Ha? Alang aliwa. O neng kai pin, ing pagsadyan tamu, ing pangabait na ning Ginu. Neng kai, e de man asabi itang Merry Christmas, e. E de sabian. Sabian da mu, Happy Holidays. O, ing mag-birthday, ita mu. Happy Holidays. O yan, ha? Nya pin i Juan, makanyang lulub, babalik neng pasibayu, obat magpasku tamu. Ing sangkan, mapin itang pangabait ning Ginu tamung Jesucristo. Ngana pa keng kekatang ebanghelyu ngeni, ing daratang a katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. Ha? Kalag man karing tali nang sandalyas, e ku karapat-dapat. Isipan mu, ne? Kalag man kareng sandalyas na ning Ginu tang Jesucristo, e karapat-dapat. Mapin ing maulaga keng bie na ning, bie nang Juan Bautista, aliwa ya, ing katuki, ana, daratang lalu yang mayupaya kanaku. At sana pin, ing maging sentru ning kekatamung bie, apin ing Ginu tang Jesucristo. Alang aliwa. Sana mayakit ya naman i Kristo keng bie tamu. Ining magsadya tamu. Ating sinabi kanaku, "Among, itang siping ming bale, ana, tune yang Kristiyanu." O, bakit aku? Kasi pu mapanyaup ya. Atin yang pusu kareng pakakalulu. Anya pin tune yang Kristiyanu, ana. O, bakit ating waring fake? Opu, ana, ating fake, ana. Bakit? Ala la pung pakialam. O yan, ha? Ala la pakialam kareng aliwa. O yan, ha? Balu ita mita, akakit na i Kristo ketang siping nang bale. Tune yang Kristo. Akakit na i Kristo kaya. Ini pu, marahil, makasaup ya kekatamu na ngening Paskung daratang, uling makasentru king bie tamu, apin ing Ginu tang Jesucristo, sana mayakit ya ing Ginu tang Jesucristo keng gagawan tamu. Mayakit ya i Kristo keng pibale-bale tamu. Mayakit ya i Kristo keng aldo-aldo tang pamibie-bie. O, talakad ko pu ini. Pasiag tamu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Sanmetung ta sana king panalangin kambe na ning sablang misasadya king dalan na ning Ginu, at ngatang sumabi kaya, saupan mu keng misadya king kekang dalan. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang magsadya para king binyag, at kayabe ring sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayung bait a anak, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang pengaring mituturu karing karelang anak karing dalan ning katuliran, at kayabe ning sablang katekista a miyetad king amanu ning Ginu karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang misyuneru a miyayatad king kasalpantayanan karing makarayu, at kayabe ring sablang manaral king ebanghelyu at kukulait karing disyerto ning yatu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Daralan kasakitan at sasyo king karelang lungkut, at kayabe ring sablang mebating na kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Kambe ring sablang komunidad Kristiana a magkapilit mibie-bie king dalan ning Ginu, at kayabe ring sablang manaya king ganap nang panyatang ning kekatang Ginu, manalangin ta king Ginu. Saupan mu keng misadya king kekang dalan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging malapit ka kekami at payabut mung akit mi la ring tanda ning kekang pangaatyu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin tamu, ring kakut kekayu daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala keng sikanan. Kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Keni panenayan mi itang aldo, potang i Kristo a Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe na ning kayang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana iting kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, at makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasambayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti kayu ngan, minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo daratang ya pa king kawakasan ning panaun. Inya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming paggamu-amu kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung a yatu, maganap ya king lugud, ngan ing kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya king subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, makayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagawad ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan ing mangga man king alang angga. Manalangin ta ngan king Dios a Ibpa tamu, karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at maligid mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng migabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, na mening maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakalametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas meng amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. panalangin. Pwede yung tubig at lupa'y pagyamanin, sasaganain ng taniman ng buhay at busugin. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Halina, Panginoon. Manalangin tamu. Ibpa, pagkuluban mu keng pamangan a ibat banua, ituru mu keng mibie-bie, agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage karing banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryo. Pagkulub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Announcement po. Simbang Gabi schedule. Ang ating simbang gabi dito sa Apo Shrine ay mag-uumpisa po sa December 15 hanggang December 23. Ang misa po ay mag-uumpisa ng alas 8 ng gabi. Sa mga Biyernes po na tatamaan ng araw ng simbang gabi, tulad ng December 15 and December 22, ay hanggang 5 PM Mass lang po upang magbigay daan sa misa ng simbang gabi. Second, Misa de Maitines. Ang misang ay sa December 24, 2023, ay gaganapin po ng alas 10 ng gabi. At ang misa sa araw ng Pasko, December 25, ay gaganapin po ng alas 8 ng umaga. New Year's Eve. Ang ating New Year's Eve Mass po ay gaganapin ng alas 8 ng gabi. Ang New Year's Day Mass ay January 1st, 2024. Ang ating misa po ay alas 8 ng umaga. Maraming salamat po. I now invite those who have been chosen to serve our community as members of lectors and commentators. May I call on the Sister Alice Eugenio, Coordinator of Lectors and Commentators, to present the new members of organization. Reverend Father Rafael T. de la Cruz, brothers and sisters in Christ, good morning. I would like to present the new recruited LECCOM members. May I call on Sister Gloria Yumul, Sister Lydia Vargas, Sister Carmen Sagun, Sister Susan Louis, Brother Nomer Palmes, Conjen Palmes, and Brother Marcelino de Leon. Each of you has been called to serve here in Apung Mamakalulu Shrine as official members of lectors and commentators. Do you accept the responsibilities as members that we place on you? Yes. Yes, we do. Do you strive to be more like Christ so that you will be able to proclaim the Word of God and serve His people? Yes, we do. Almighty God, by the love of Jesus Christ, you draw people to yourself and welcome them into the household of faith and service. May we show your love by embracing our brothers and sisters in the ministry of proclaiming your word to every nation and building the bridge of mercy and compassion to all churchgoers and devotees and the people through Christ our Lord. Amen. As we joyfully welcome the new members of lectors and commentators of Apu Mamakalulu Shrine, let us give them a round of applause. The Lord be with you. And with your spirit. May the merciful Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The ceremony of induction has been offered. Go forth and be God's bearer of word to every nation. Thanks be to God. Santisima. Ita pu, e pa yari. Deng pung bayung lectors ampong members, balu ko reni yan. Santa Paula Santisima. Dati kong mamasa karin deni, ha? And aku pu matua na kung pari, e. Pero mag-review ku pa, ha? E ku luluwal kening e ku mamasa. Even up to now, maluat na kung pari, na. Makanita dugu, e ku magkamali ampong deng tau lakwas deng aintindian ing amanu ning Ginu. Na? Lakwasan nung pigunaman me, mas masanting. Mas apasyag meng masalese. Ita mu ing advice ku kekayu, at sana, nung nanu ing papasyag yu, mayakit ya king kekayung dapat, king kekayung gagawan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing sinala kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne meta king kapayapan at king lugud na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak. Panangkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan na, at ing sablang tau akit na ing ligaya ning Ginu. Panangkul tambakan ya, bunduk-bundukan patagan na, Sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu, ing siwala tungkul isakna. Isadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Alang pung katampangan yu, pagkukunduman patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang pung katampangan yu, pagkukunduman patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu.